Kidam tang ni pai krep hor ni kang sampor pai trogra chitim apor diphu 5 miles recreation park along enut abangphu phan gari kepatong ajok ahir ingtangrak pen areng hu keso nang. Towar mesen pupen ajok non gari ka tewaratum aphi aprang chilang le pen gari ke vek ke pachada jok towar kidam ke wang andame kai ke ka pheri so ason sidu. Lason sikidam tang ni pai krep hor ni kang sampor pai trogra chitim apor malom diphu manja ka cheleng atowar 5 miles recreation park adung along enut harsing tiso diphu inglong chiroba soraphan pang thek gari patong kang phidlu. Labang solong ke thek dun long atum pen ke pachini tengke harsing tiso abang amethang a scooty diphu pen manjanat kidam bom una hutsi alang liphan gari ke patong kang pusi pachini. Tong sekot pen harsing tiso phan DMCA chalong an se kelang ji aphan ponlo. La pen no namat ke patong kang a gari aphan pang thek ponong lelang. News report, Karbing Long Live.